Ta un punto di preokupashon, manera nos a indiká kaba, ku nos pais nos ta un destinashon ku ta atraé nos bishitantenan pa e motibu ku nos ta un di e destinashonnan den Karibe di mas sigur, i kada atentado kontra, bo por bisa, nos bishitantenan ta un atentado kontra e modelo di prosperidat di nos pais, i nos ta lamentá esaki. I awe mèrdia, por kasualidat, nos tin nos ta bai sinta na mesa ku diferente aktornan importante den e kuadro aki. Awe mèrdia, konhuntamente ku representantenan di diferente institutonan, por ehèmpel Strandpolitie, pero tambe Ministerio di Hustisia, Prome Minister tambe lo sinta na mesa pa nos por diskutí e tema aki, bini ku un plan van aanpak ku nos lo anunsiá den e siman aki. Pero nos tin ku keda subrayá si ku e motibu pakiko nos tin atraé tantu bishitante ta e motibu di nos seguridat, i esaki ta algu ku nos tin ku defendé, ta algu ku nos tin ku konservá. E ta un luho pa nos por bisa ku nos ta un di e destinashonnan mas sigur den Karibe, i nos tin ku perkurá pa nos hasi nos esfuersonan pa nos por konservá i mantené esaki tambe i keda ku e bon reputashon aki ku nos tin den Karibe. I manera mi a indiká, awe mèrdia nos lo tin reunion pa nos por deliberá riba esaki, i sigur pa promé ku fin di e siman aki ya kaba nos por anunsiá un plan van aanpak pa ku esaki.